Hemprek kehang asong ingtonte pinsi kachesong kepangtang ponji aphan pura Arui niphai 31 arni Dongkamukam ASDC asai hem along constituency sirkep ASDC asong japo atum pen mei kangni. ASDC Hamren District Committee amaiphu Mensing Terang kachari pon amei along arsikjit alamthe chingki chethan pon. Labangso along mei along Hamren District Committee IC Tiripi kongchunbang anparta KAAC CEM barim Jotson Bey aluhi aman pen chetongdun. ASDC Hamren District Committee along dunmeiphu Khorsing Bey, kongchunbang Rajen Timung, rapchunbang Joysing Teron, Hetsing Phangcho pen kechenglok West Karbi Anglong District arlo kedo constituency sirkep pen ansose rong atok ano puthot ASDC kepangtang thuji aphan chingki chingvai pon. Article 244A mate Hemprek kehang ke ASDC esongvet kehang varet ke chokche. Laso angbong pen sitame nangkekham khei atum abangsi ongmunakji pu mathasi kadokave political lapen hamphang asong do-an chetopet pensi hangrapet nangji pu kematha ajok BJP Forum for Hills Autonomous State Movement, APHLC NGO atum pen klemrapetlo. Laso along APHLC amaiphu J.I. Kathar aphan ta chingkilo. Bonta nangkroidundedet ajok klemrapet pedetlo puta Jotson Bey pherangke angno lamthe chepaklang. Tangte dei. Lapen pu daklo, lake ASDC along vangtungte atum an abangke forum along vang. Ye mahala ta phar pemelo. ASDC along vangji atum an vang-o, vangtungte atum an abangke lake forum along dunlo. Directly hadak forum along ke dorapetpo, seta forum along ke do ta chok. Hala ta nelitum alamthe keplar dak. Lapen kali pu ta hala non APHLC pu. Ajat atum pulo NGO. NGO le register kori de mati. James Hanse atum APHLC ta. Hala ta kaningjedun thang mati. NGO registered le kun kun. Muthe? Ha Election Commission along abangke nelitum ason thakthak hadak ke register damdelang. Nelitum abang nangpudunpo. Ha council ajakong bithi chono pu. Ha mane abang nangpudunpo lapu. Pu amat Hemprek along peleledet pudeng pulo. Nelitum Hemprek pusi pupo. Amat Hemprek ke nanglo pu atum abang ongthu munak lo de chokche. Si hala ta kachepeng keng nangji alam pusi meeting do-etlo. Chekroisarlo. Hala council ajakong bithi pu aphan chot kailo la abangke. Itum sidha ha Autonomous State along le dam nang. ASDC, KSA, KNCA do-an chingrumsi khei longri akesung pen kechenglok Hemprek kachepalongji aphan thur pen klemrapet nangpo pusi lamthe chepaklang. ASDC atum ta hang aret po abangke longlok seta longle seta lapu ke chokche dei. Kedoji kedo kedo rapetji mati. Kodak ke opposition avelo, ruling avelo. Dak ke dhormo jipu nanglo, dhorom jipu nangnelo. Dak ke asong jipu nangnelo. Kadokave ta chingrum pen nangpo lasi Hemprek long nangpo. Hemprek longdet itum dak kopisi klem ponji ma puta kadokave chingvai pet itum Hemprek long nangpo. Pen chelang pen lo puta kelongledetji Hemprek kali lo, Government of India nangchaktang mati. Dak ke constitution alongsi ketoktang mati. Nangtum Karbi Anglong det achok, hala NC det achok, kalite la Karbi Anglong pen Dima Hasao pangrumpet le nangtum Autonomous State seng ta chok. Seta nangpithekthe abangke dak nangji pu atum pen nangne pu atum ongmunak titi. Hamren pen Chandra Singh Ronghang, KTV News.